Kona sem hefur verið ákærð fyrir að verða 6 ára syni sínum að bana og reyna að bana eldri syni sínum játar sök en ber við ósakhæfi. Málið var þingfest fyrir luktum dyrum í morgun. Halla Hrund Logadóttir með afgerandi forystu í nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Staðan þó jafnari í öðrum nýlegum könnunum. Allir 12 forsetaframbjóðendurnir mætast í kappræðum í sjónvarpssal í kvöld. Þýsk og tjekknesk yfirvöld yrðu fyrir netárásum hakkara á vegum rússnesku leyniþjónustunnar í fyrra. Þau sé að tilganginn hafa verið að trufla öryggiskerfi landanna. Íbúar á Dalvík eru ekki allir sáttir við rafskútur sem þar eru komnar í umferð. Forseti sveitarstjórnar segir ótækt að börn geti leikt sér hopphjól og keyrt á því hjálmlaus, jafnvel 2 eða fleiri í einu. Djassinn dunar í djassþorpinu í Garðabæ helgina. Þar verða margir af þekktustu djassistum landsins og við heimsækjum þorpið í fréttatímanum. Gott kvöld. Móðir 6 ára drengs í Kópavogi í ákæru sögð hafa þrýst kodda yfir vit hans og ekki linað átökin tökin fyrir hann var látinn. Hún játar sök en ber við ósakhæfi á verknaðarstundu. Héraðssaksóknari hefur ákært móður í Kópavogi fyrir að svipta 6 ára son sinn lífi og reyna að bana eldri syni sínum á heimili þeirra í lok janúar. Ákæran var þingfest í Héraðsdómi Reykjaness í morgun og var þinghaldið lokað. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu játaði móðurinn sök en bar við ósakhæfi á verknaðarstundu. Hún hefur setið í gæsluvarðhaldi frá því að málið kom upp. Í ákærunni móðurinn sögð hafa sett kotta yfir andlit yngri sonar síns þar sem hann lá sofandi í sófa, þrýst með báðum höndum yfir vitans og þrýst á hálsans. Saksóknari segir hana ekki hafa lina tökin fyrir hún varð þess áskynja að drengurinn var látinn. Í framhaldinu hún sögð hafa farið inn í svefnherbergi þar sem eldri sonurinn lá sofandi á maganum. Saksóknari segir hana að tekið fyrir vitans með annari hendi og í hnakkan með hinni og þrýst andliti hans niður í rúmið þannig að hann gat ekki andað. Drengurinn vaknaði við atlöguna, gat losa sig úr taki móður sinnar og flúið. Réttargæslumaður drengsins krefst þess að móðurinn verði dæmt til að greiða honum 10 milljónir króna í miskabætur. Faðir drengjana krefst þess að henni verði gert að greiða honum 8 milljónir króna. Konan var handtekin á vettvangi. Hún bjó ásamt sonum sínum í Kópavogi. Faðir þeirra býr einnig hér á landi en ekki á sama stað. Þau hafa verið á Íslandi í 3 til 4 ár og hafa alþjóðlega vernd. Halla Hrund Logadóttir með mesta fylgi forsetaframbjóðanda samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. 36% myndu kjósa Höllu ef gengið til kosninga nú. Halla Hrund Logadóttir hefur langmest fylgi allra forsetaframbjóðanda samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. 36% myndu kjósa Höllu ef gengið til kosninga í dag. Þetta mesta fylgi sem Halla Hrund hefur mælst með í skoðanakönnunum. Katrín Jakobsdóttir nýtur næst mest fylgis meðal þjóðarinnar samkvæmt þjóðarpúlsinum og mælist með 23% fylgi. Á eftir henni kemur Baldur Þórhallsson sem 19% segjast myndu kjósa. Jón Gnarr fengi atkvæði rösklega 10% kjósenda, það næst minnsta fylgi sem hann hefur mælst með í skoðanakönnunum síðasta mánuðin. Aðrir frambjóðendur mælast með innan við 10% fylgi. Halla Tómasdóttir fengi 4% atkvæða, Arnar Þór Jónsson 3% og Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir 2%. Engin annar frambjóðandi næði 1% fylgi. Margt hefur breyst síðan síðasti þjóðarpúls var gerður dagana 17. til 22. apríl. Þá mældist ekki tölfræðilega marktakur munur á fylgi Katrínar Jakobsdóttur og Baldurs Þórhaldssonar. Bæði mældustu með 30% fylgi en 16% sögðu að þau myndu kjósa Höllu Hrund. Aðeins 10 dögum fyrr mældist hennar fylgi 4%. Fylgi Jóns Gnarr minkar einnig milli kannana og aðrir frambjóðendur standa í stað. Pétur, það ekki síður áhugavert að rýna svona í þessar bakgrunnsbreytur í svona könnunum og við sjáum til dæmis að Halla Hrund langvinsælasti frambjóðandinn hjá körlum.
Já, 40% karla segjast kjósa Höllu Hrund ef gengið til kostninga í dag. Það tvöfalt meira fylgi en hjá næsta frambjóðanda sem Katrín Jakobsdóttir. Halla Hrund erindar líka vinsælust hjá konum en þar munurinn ekki eins afgerandi. 31% kjósanda segjast kjósa Höllu Hrund og 27% Katrínu. Mm-hmm. En ef við sko rýnum í þetta eftir aldurshópum, afgerandi munur eftir því á hvað aldri fólk Halla Hrund með mest fylgi í nær öllum aldurshópum. Aðeins Katrín Jakobsdóttir nær að skáka henni hjá elstu kjósendunum. Baldur Þóraldsson hefur líka verið sterkur hjá yngstu kjósendunum, 30 ári yngri, en jafnvel þar hefur Halla Hrund náðunum. Þau eru bæði með 29% fylgi þar, en í öðrum aldurshópum, 30 til 69 ára, þar Halla Hrund með talsverða forustu. Það líka áhvert að sjá að Jón Gnarr mjög vinsall hjá yngri kjósendum í tveimur yngstu aldurshópunum, er með 20% fylgi en 0% hjá 70 ára eldri. Já. En hvað með svona eftir afstöðu fólks eftir því hvar það býr? Er munur á því hvort að fólk býr á höfuðborgarsvæðinu eða annars staðar á landinu? Sú breyta virðist ekki hafa mjög mikil áhrif en þó nokkur Halla Hrund með mest fylgi bæði höfuðborgarsvæðinu og á landsbyggðinni, hún þó með aðeins meira fylgi á landsbyggðinni en það ekkert sérstaklega mikill munur, hún með 38% fylgi á landsbyggðinni sem þó nokkuð. Katrín mælist líka vinsælli á höfuðborgarsvæðinu, 26% þar segjast kjósa hana ef kosið í dag og 19% á landsbyggðinni en hjá öðrum kjósendum er það ekkert sérstaklega marktækt. Við vorum að fjalla um Þjóðarpúls Gallup en það eru birtast margar kannanir þessa dagana og það eru ekkert allar að gefa alveg sömu mynd. Nei, þessi könnun á vissan hátt óvenjuleg þar sem í hinum könnunum þá ekkert sérstaklega marktækur munur milli efstu frambjóðenda. Halla Hrund og Katrín að mælast með mjög svipað fylgi í þeim flestum, þannig að þetta fyrsta könnun sem þar sem forysta Höllu Hrundar svona afgerandi, en í dag ræddum við líka við Ólaf Þ. Harðarson stjórnmálafræðing. Hann segir að þessar niðurstöður bendi helst til þess að fylgi frambjóðanda á hreyfingu og gæti að breyst frá degi til dags. Greinilega gríðarlega spennandi kosningabarátta framundan. Takk fyrir þetta, Pétur. Og það verður heldur betur spenna í sjónvarpssal í kvöld. Þá fara fram fyrstu sjónvarpskappræðurnar vegna forsetakosninganna. Jóhanna Vigdís og Baldvin, þið fáið alla 12 frambjóðendurna til ykkar í kvöld. Jú, heldur betur, Valgeir. Þau mætast öll í fyrsta skipti hér í sjónvarpssal á eftir og við búumst við líflegum og skemmtilegum umræðum. Já, það hafa aldrei fleiri boðið sig fram til embættis forseta Íslands, þannig að þetta verður söguleg stund og svona fróðlegt að sjá hvernig þú ætlar að láta ljósið skína. Kappræðurnar verða einnig sendar út á Rás 2 og á vefnum. Textun á síðunni 888 og táknmálstúlkun á Rúf 2. En hverjir eru þessir 12 frambjóðendur og hvers vegna telja þessi eiga erindi á Bessastaði? Við ætlum að reyna að komast að því hverjir séu kostirnir, kannski gallarnir og vonandi kemur eitthvað nýtt fram þau öll. Já, ef ekki segja Jóhanna að þetta verði vonandi eins og í myndinni með allt á hreinu, svolítið væld en þannig að snyrtimennskan sé samt í fyrirrúmi. Jú, við segjum það. Það lofar allavega góðu. Þátturinn hefst klukka 19:40 og við sjáumst þá. Takk fyrir þetta, þetta verður spennandi. En kappræði kvöldsins, það verða textaðar með talgreini. Í fyrsta sinn með tekninni er aðgengi að umræðum í sjónvarpi stórbætt. Talgreining hefur þróast hratt á undanförnum árum og þannig færist íslenskt talmál sjálfkrafa yfir í ritaðan texta. 10 ár eru síðan RÚF hófað texta kostninga umræður og aðra viðburði í beinni útsendingu. Helsta breytingin er svo að við höfum verið með fólk sem hefur verið að skrifa þennan texta upp jafnóðum og hann sagður eða skrifa upp sérst þetta tal og breyta því í texta og senda það út og það heljarna mikil vinna og svakalega mikil erfið vinna. Í fyrsta sinn má í kvöld fylgjast með umræðum í aðdraganda almennra kostninga með texta sem birtist jafnóðum í rauntíma. Núna höfum við máltæknina til að gera þetta fyrir okkur. Hún tekur talið og breytir því í texta mjög hratt. Þannig að textin kemur fyrr inn. Tæknifyrirtækið Tíró hefur þróað talgreininguna með rúfum árabil. Tæknin gagnast til dæmis fólki með skerta heyrn, mörgum öldruðum eða heyrnarlausum. Það gerir þeim 60.000 aðilum sem heyra illa klift að fylgjast með umræðinni. Talgreining hefur nú þegar verið notuð en mun verða almennari með tímanum. Hvenær komst þú síðast sjálfur til Grindavík? Ég kom síðast fyrir, ekki síðust helgi heldur hinn helgina og mér finnst
virkilega gott að koma heim til mín í Grindavík. Í kvöld verður þó nú fyrst talgreining með gervigreind með umræðum fyrir almennar kosningar. Þetta aðstóð líka þá sem vera að læra íslensku, að fylgjast með umræðinni að vera þáttakendur. Talgreiningin verður á síðu 888 á Rúfi kvöld og táknmálstúlkun verður á Rúf 2. Í dag var opnað fyrir kosningu utan kjörfundar. Búist er við að margir nýti sér þann kost að kjósa áður en kjördagur rennur upp 1. júní. Kosningin hófst þegar kjörstaður í Holtagörðum í Reykjavík var opnaður klukkan 10 í morgun. Þar verður opið til klukkan 8 á kvöldin. 21. maí þegar rúm vika er til kosninga lengist opnuninn og verður til 10 á kvöldin. Hátt í 200 hafa greitt atkvæði utan kjörfundar þar sem af er degi. Já, ég er bara að fara í frí. Elendis, þannig að ég ætla að njóta atkvæðisréttarins. Finnst þetta ekkert of snemmt að taka ákvörðun? Nei. Búin að taka fyrir löngu síðan. Ég er heimsókn á Íslandi. Ég bý ekki hér. Hvar býrðu? Tenerife. Finnst þetta ekkert verra að kjósa svona snemma? Þetta er fyrsta sinn. Varstu alveg ákveðin? Nei, ég skipti skoðan mörgu sinn. Við erum að fara erlendis og kom ekki heim fyrir eftir kosningar. Finnst þér ekki erfitt að kjósa svona snemma? Nei, ég var eiginlega ákveðin strax. Hver er í valinn? Hefur kosið þetta kjörfundar áður? Já, við lendum oft í því. Þetta er ekki fyrsta skipti. Yfirvöld í Þýskalandi og Tékklandi segja Rússa hafa staðið að fjölda alvarlegra netárása nýlega. Evrópusambandið varar Rússa við að árásirnar hafi afleiðingar. Þeir neita að hafa staðið að þeim. Utanríkisráðherra Þýskalands er stödd í Ástralíu þar sem verið var að ræða aukið varnarsamstarf ríkjanna. Þar vísaði hún í alvarlega netárás á þýska jafnaðamannaflokkinn flokk Olaf Scholz kanslara sem var gerð í fyrra. Þar var veikleiki í tölvupóstforriti nýttur til að komast í upplýsingar. Rannsókn á árásinni er nú lokið. Wir können diesen Angriff vom letzten Jahr heute eindeutig der Gruppe APT 28 zuordnen. Die vom russischen Militärgeheimdienst GRU gesteuert wird. Mit anderen Worten, staatliche russische Hacker haben Deutschland im Cyberraum angegriffen. Þetta sé ótækt og hafi afleiðingar. Rússar hafa verið sakaðir fjölda netárása á Evrópuríki frá því þau hófu stuðning við Úkraínu eftir innrás Rússa fyrir 2 árum. Árásin í Þýskalandi kom skömmu eftir að þarlend stjórnvöld ákváðu að senda þangað skriðdreka. Rússar neita sök. Tékknesk stjórnvöld upplýstu jafnframt í dag að þessi sami hópur hefði staðið að fjölda samskonar árása þar. A musíme si uvědomit, že cílem těchto útoků je logicky narušení bezpečnostních systémů, narušení kritické infrastruktury, narušení kritické komunikační infrastruktury, ale je to i narušení základního demokratického fungování našich států. Bæði Evrópusambandið og Atlasarsbandalagið hafa fordæmt árásirnar. Forseti sveitastundar Dalvíkubyggðar segir ótækt að börn geti leikt sér hoppjól og keyrt á því hjálmlaus. Skiptar skoðanir eru á rafskútunum meðal Dalvíkinga. Rafskútur eru nýkomnar til Dalvíkur og þó íbúar hafi þegar tileika sér notkun þeirra, þá heyrast neikvæða raddir og margir virðast ósáttir. Sveitarstjórn Dalvíkurbyggðar hafnaði samstarfs yfirlýsingu við umboðsfyrirtæki Hopp og áréttaði leið mikilvægi öryggis við útlegu hjólana. Þær trufli ekki aðra umferð, fylgst verði með aldri þeirra sem leigja skútur, hjálmanotkun og svo framvegis. Þannig að það er eitthvað sem maður svo sé núna þegar hjólin eru komin á götunnar að það er ekki. Það eru börn að nota þetta og þau eru hjálmlaus og þau eru kannski tvö, þú voru alla að segja þrjú en það, þú veist, maður hefur alveg heyrt það. Þetta segir hann sína hve mikilvægt sé að fylgjast með þessari notkun. Það eigi aldrei að gefa neinn afslótt af öryggi. En svo eru þetta í þessari deililegum, það sem eru hlaupahjól undir og þá er það börn undir 18 ára eiga ekkert að vera á hjólunum. Þannig að er ekki pínu skrýti að þau sé þá í rauninni helstu viðskiptavinir. Ég er bara á móti þessu. Af hverju? Maður hefur séð til, þetta eru krakkar, þetta eru hjálmlaus. Ég skil ekki af hverju þetta er hérna. Þetta er það lítið bær að það eru allar á hjólum, krakkarnir eru á hjólum. Mér finnst það bara ekki leið. Trufla mikið neitt. Allavega ekki ennþá sem komið er. Við þurfum með, þetta er svo stutta vegalindi, við höfum ekkert að gera með þetta.
þetta er bara að slýsa þetta þessu. En Freyr segir bæjaryfirvöld geta beitt strangari viðurlögum og sveitarstjórn hafi rætt hvort breyta eftir lögreglu samþykkt vegna þessa. Þegar öryggi er ógnað og ekki réttu einstaklingarnir að nota þetta, að þá auðvitað þurfum við aðeins að endurskoða og bara sjá hvort að við getum gert eitthvað meira. Stofnuð verður framkvæmdanefnd um málefni Grindavíkur. Bæjarfulltrúar fagna ákvörðun ríkisstjórnarinnar, nefndin sem ekki gæfu spor og byggja verði varnargarða utan fólkið í Grindavík. Framkvæmdanefndinni ætlað að vera fjölskipað og sjálfstætt stjórnvald sem stýrir verkefnum og samhæfir aðgerðir og hefur þannig heildarsýni við málefni sveitarfélagsins. Þjónustuteymi og hennar vegum, tekur að sér velferðar og félagsþjónustu, hefur umsjón með nauðsynlegum viðgerðum og stýrir aðgengi að bænum í samráði við lögreglu. Já, þetta breytir miklu. Ég held að við komum til að ná utanum verkefni, ná utanum fólki sem finnst bara ákaflega mikilvægt. Við erum að byggja varnargarða í kringum bæjarfélagi, við þurfum að byggja líka varnargarða utanum fólkið okkar. Bæjarstjórn Grindavíkurbæjar fer áfram með stjórn sveitarfélagsins en nefndinni er ætlað að taka byrðar af herðum bæjarfulltrúa starfsmanna bæjarins. Það sama á við almannavarnir. Viðvarandi verkefni sem að snúast kannski bara heitavatnsleiðslur eða eitthvað annað og þá spyr einhver og er það verkefni almannavarna að sinna því eða er það verkefni sveitarfélagsins að við verðum eiginlega að horfast í augu við það að innviðirnir eins og við höfum núna í stjórnkerfinu eru ekki hannaðir fyrir svona aðstæður og þá búum við til þessa framkvæmdanefnd. Nefndin tekur til starfa strax við samþykkt laganna næstu mánaðamót og starfar fram yfir sveitarstjórnarkosningar 2026. Ráðherra segir að skýri vilji bæjaryfirvalda í Grindavík hafi kallað eftir þessum stuðningi. Það er töluverð áskorun að skrifa frumvarp sem að virði sjálfstjórnarrétt sveitarfélagsins og fjárstjórnarvald og svo framvegis en er samt að takast á hendur hluta af þeim verkefnum sem sveitarfélagið myndi sjá alla jafna. Þannig að þetta var daldi mikið púst. En sannlega var það mikilvægt fyrir bæjarstjórnuna við höfum frumkvæðið að því að byggjum þessa aðstöð. Bæjarstjórn Grindavíkur hefur staðið þétt saman og hefur fyrir löngu lagt pólitískan ágreining til hliðar. Það er einróma samþykki fyrir þessu frumvarpi og taka þátt í þessari vinnu þar sem að hún eru þetta bara mikið gæfuspor fyrir uppbyggingu Grindavíkur. Forseti bæjarstjórnar segir að bæjarfulltrúar séu í baráttuhug og haldi í bjartsýnina og vonina en segir ljóst að bærinn geti ekki veitt sömu þjónustu og áður. Þá verður ekki skólahald í leik- og grunnskólum í Grindavík og við þurfum að draga verulega saman. Það er bara öllum ljóst, held ég, þannig að það er verið að vinna með það núna, þessa dagana. Þá einhverja tölur verður uppsagnir í vændum það? Já, því miður, þá horfum við fram á það. Kínverjar skutu í morgun á loft ómönnuðu geimfari Chang'e 6 sem á að fara til tunglsins í sýnatökum. Þetta er annað sinn sem kínverjar skjóta geimflug á tunglið en það fyrra safnaði tæplega 2 kílóum af efni frá tunglinu árið 2020. Geimskotið tókst vel. Þetta geimfar á að safna sýnum á þeirri hlið tunglsins sem snýr alltaf frá jörðu. Og það hefur ekki verið gert áður. Gert er ráð fyrir að geimflugin snúi aftur til jarða eftir 53 daga. Kínverjar stefna að því að senda mannað geimfar á tunglið fyrir árið 2030. Bandaríkin ætlaði að gera slíkt hið sama fyrir árið 2026. Djassþorpið í Garðabæ opnaði fyrir gestum í kvöld. Djass áhugamenn endur taka leikinn frá því fyrra þegar búið var upp á 3 daga hátíð á Garðatorgi. Arnar Björnsson fréttamaður er mættur í Djassþorpið og búin að krækja í fógetan eða hvað? Ég búin að ná í fógetan, listræna stjórnanda Ómar Guðnason. Ómar, þetta er ekki bara djassátið? Nei, þetta er djassþorp. Við erum með svo margt í boði og þetta er upplifun. Skapandi einstaklingar á hverju horni. Við erum með húsgögn frá góða hirðinum sem við erum að selja, þau eru að selja, til góðs málefnis og allt er til sölu. Allt í þorpinu, 5 tonn frá góða hirðinum. Hér er gítasmiður Gunnar Örn. Ég reyndi að bæjarstjórinn að komast hér í mynd. Hann er ekki að smíða. En gítasmiður Gunnar Örn er flottari mönnum í Íslandssögnar. Hér er flóðumarkaður. Flóðumarkaður, hljóðfæra flóðumarkaður. Mjög dýr og gömul og velvalinn hljóðfæri. Þetta er flóðumarkaður. Já. Þannig þú ert að selja sjálfur. En fyrir góðumarkaður. Amen. En hvað erum að koma að stóra sem núna? Já. Hér er Los Bomboneros. Einmitt, æðislega flottur latín dansband. Og
verður þetta svona áfram? Algjör stemning alla helgina. Við byrjum 11 á morgun og sunnudag, endum kringum miðnætti. Það eru Just DJ, það er bara endalaust af góðum atriðum og síðan er þetta mikið að flottu svona skapandi fólki að bera fram góða veigar eins og sér bruggaðu bjór í tilefni þorpsins og síðan erum við náttúruvín, við erum með te og kaffi, við erum með Kristinn Sot, einn af flottari kokkum landsins. Við erum grunnað með allt, ég stoppa í talinguna og maður sér nokkuð dónaður og góðu. Þá það er í. Suðurlag eða breytilega átt 3-10 metrar á sekundu á morgun sem staðar rigning austan til, annars skýjað með köflum og úrkomu lítið, hiti 5-12 stig að deginum. Mildast austanlands, Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Dregið var í 16 liða úrslit mjólkubikarskvenna í fótbolta í dag. Stjarnan og Breiðablik mætast í úrvalsdeildarslag en bæði lið vilja bæta upp fyrir bikarinn í fyrra. Ný æfing á Tvíslá hefur fengið nafnið Aðalsteinsdóttir hjá Alþjóða fimleikasambandinu. Hún er nefnd eftir Telmu Aðalsteinsdóttur sem framkvæmdi hana fyrst allra á EM. Og við hittum á Hilmar Örn Jónsson, Íslands með tafa í sleggjukasti sem stendur vel að vígi í baráttunum um Ólympíusæti í sumar. Þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Kona sem hefur verið ákærð fyrir að verða 6 ára syni sínum að bana og reyna að bana eldri syni sínum játar sök en ber við ósakhæfi. Málið var þingfest fyrir luktum dyrum í morgun. Halla Hrund Logadóttir er með afgerandi forystu í nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Staðan er þó jafnari í öðrum nýlegum könnunum. Allir 12 forsetaframbjóðundirnir mætast í kappræðum í sjónvarsal í kvöld. Þýsk og tjekknesk yfirvöld urðu fyrir netárásum hakkara á vegum rússnesku leyniþjónustunnar í fyrra. Þau segja að tilgangin hafa verið að trufla öryggiskerfi landanna. Og íbúar á Dalvík eru ekki allir sáttir við rafskútur sem þar eru komnar í umferð. Forseti sveitarstjórnar segir ótækt að börn geti leikt sér hopphjól og keyrt á því hjálmlaus, jafnvel tvö eða fleiri í einu. Þá þessum fréttatíma lokið en við minnum aftur á kappræður allra forsetaframbjóðanda í beinni útsendingu hér og eftir íþróttum og veðri. Fylgist líka með öllu sem gerist í sjónvarsal í fréttavaktinni á rúf.is og á samfélagsmiðlum okkar í kvöld. Það er allt að gerast. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Forsetakosningar 2024 kappræður. Umræður með frambjóðendum til embættis forseta Íslands. Endeavor, flokkur breska sakamálamynda Morse rannsóknarlögreglumann í Oxford á yngri árum. Barn nr. 44, spennumynd sem gerist árið 1952 rússneskan lögreglumann sem eltist við raðmorðingja. Ekki missa af loka þættinum af alla leið.